simnikile amathuba enhlizweni kephumo simqinile sekumnyama emphela thanda nje that point ethi usathana thina simnikile amathuba enhlizweni kephumo yakhe lalelwa uso mabisimo ambulisa ke the father of the house no mama Tata umposto kamekhala nomama egameni lenkosi Yesu. Bulisa leadership yalapha yonke egameni lenkosi Yesu. Amen. Bulisa abazalwane bonke ndibulisele egameni lenkosi Yesu. Amen. Ndingumzalwane uDzila ndingunzile isibongo ndiwasemaseleni eNgcobo hlala eCrossroads. Sindisiwe uYesu wasixolela izono zami. Manibulele ke ntomkhulu ngeli thuba undinika lona apha. Andilithathe kancinci. Ndiyabulela ukuba undivulele umnyango wokunyathela back to God. Amen. Back to life. Now ndibone ngoba umpostile uvele wandimema ogqiba wandinika iposta wabeka izwi ngakhona uba mandithandaze kweli lizwi libekiweyo. But ngondifikayo apha kandifika ndiyohlika emotweni phaa kuhlatyelelo umhlabelelo apha wandenzakalisa ndafika apha ndachopha xa kuthandazwa ndithandaza umoya ongcwele taTaXhamaRhana wandinika izwi elingelibe eli andinika lona but ngolihleli phantsi ke ndiyabhetlisha into yobana cenza njani le nto ngoba izwi ndilinikiwe apha but wandikhulula emthandazweni owuthandazileyo uThixo uyakwazi ukusenza izinto because ndiprepared but ngoku ndihleli phaa ndinikwa izwi ndithatha ifowuni yam ndithatha incwadi ndiyajonga mani le nto ndibe ndizenze nayo idibana nale ndinikwa apha. So xa uthandaza usithi Thixo uyitshintshe plan ukuba kumele uyitshintshe. Ndiyabulela umncwele ngoba bendizamka ndilungiselele wena kuba undinikile but ndakhululeka xa usithi uThixo makayithethe into afuna uyithethe. Wabe sendinika umzekelo uThixo endinika le verse ndingekawufundwa ndinika umzekelo. Mandiqale kule ndawo. Ivoice yakho sisi
uthandaza ya ngibona ufika emotweni thangendeza apha kwangahlabelelo wena kwahlabelelo usisi asiphuma ngixelela umpostile andazi manje phasa lompostile sande notice nakuba last year I was a worshiper for more than 10 years. So when I listen a worshiper, I listen carefully. And my main voice. Yes. Yeah, so I'm not saying worshippers as a tolika. Yeah, because worshippers are flugile, it doesn't mean. They call it entertainers. Yeah, I'm having tones. Then if you want ukitizeka, then ubasabelele or but bakhona ogqirha. Othando. When behlabelela ufa kwenzeke operation. Ungene enkonzweni engathethanga izwi kodwa uphile. Uthi ufikiswe bese uphile. So guys, you are one of our bantu. Ningahlala emthandazweni uThixo anineke. Ngiyithanda ngoba ngiyafuna ngoba ngingafumani thuba. Ya ngoku bostile ndinika umzekelo phambi basityhile ivesi. Ndihleli phansi. Uthi uyasazi sonke senziwa kanjani? Ndiyothuka ke ngoku. Ucula la ngoma apha ithi Kala ngoma ibicula apha ndiyithanda nami ndiyathanda icula nansi balekile ngoba ithetha ngokumthemba uThixo ithanda ngokholo biculwa ngokwesisi ndizayicinga le ngoma ndizibuza ngo isonka discovery song ngihlala amagxinesini ndandiqova onke cha ngoba ndiyazi uThixo ufuna athi uThixo isonka senziwa ngezinto ezingamnandanga zenziwa ngeflower sozoyitya iflower ekeki uthi senziwa ngetyiwa sozoyitya ityiwa ekeki senziwa ngamanzi adikidiki noba uyawasela uyawanyamezela ngoba ngamanzi okwenzela ukugaba. Then kwezi zinto zifakwayo sifakwe yeast nazo uzuyidle then abesesithothe kodwa xa uzawugalela iswekile kuyaqiniseka uba iswekile ayizogqithi ezinye izinto ezifakwayo funeke zibhalanse but xa uzijonga izinto awuyazi uba zidityanyiselwa ntoni and xa zigqitywa dityaniswa kunyanzeleke zidutywe ngoba asikwazi ukuba into eyiyo zingadutywanga kumele zidubethube lihleli phaa kumele zidubathubeke but into okudutywa kwazo kuba funeke zikhuphe into esulungekileyo ngoba xa zingadutywanga noba sekugqityiwe ayizuba right uhamba uyivenye kodwa xa zidityanisiwe zadibana awuzitya ingathi ayizizwe into ebesingatyiki uthi then zigalelwe ngamanzi adikidiki zixovwe yebona nto uxova xa zixovwa akumnandanga ziyadityaniswa ngeforce azidityaniswa ngesandla kodwa kumele kwenziwe inqindi ngelixa zidityaniswayo zigcwala isandla indawo yonke but xa zisulungekile ziyasuka esandleni zishiyeke nasedishini ziyasuka but ziba imbumba ehlangeneyo othi noba ungafaka isandla kuye naso si-clean ngoba zixovekile. Then kumanje ibandla ifanafana ne-ingredients ezenza isonka then ibandla alizuya ndawo lizawuhamba linhlaka-nhlaka. Then ndithatha iBhayibhile ndiyafunda ndibethelwa ngumpili ndithi yho cela sikhangeleni izwi lenkosi ndithi yho Thixo andiyazi uba ufuna uthini ke ngoku because andiyazi nyhani. 1 Peter chapter 2 verse number 13 to number 17 sizokufunda khona egameni lenkosi uYesu. Nansi le ngoma ithi ndiyakholelwa
Ndiyakholelwa egameni likaJesu kuphela. Ndiyakholelwa egameni likaJesu kuphela. Ndiyakholelwa only these 4, 3. Hallelujah. Chapter number 2, verse number 13. Sihlokondaba ukuthobela umbuso. Verse number 13. Uthobeleni ngoko wonke ummiso ongumuntu ngenxa yayo inkosi. Nokuba ngukumkani njengongamileyo. Nokuba ngabalawuli njengabathunyiweyo nguye. Kuze baphindezele okunene kubenzi bokubi. Badumise abenzi bokulungileyo. Ngokuba ukuthanda ukaThixo kukuba nithi ngokwenza okulungileyo nibethe ithi cwaka intswelakwazi yabantu abazintswela kuqonda. Nithi ningabakhululekileyo nje, ningabi ngabayenza inkululeko ibe sisigqubuthelo sobubi. Open the verse. Nithi ningabakhululekileyo nje, ningabi ngabayenza inkululeko ibe sisigqubuthelo sobubi. Nibe ngabakhonzi bakaThixo. Bekani abantu bonke, thandani isizalwana. UThixo moyikeni, ukumkani mbekeni. Kanjele ke mkhonzi Romans chapter 13 verse 1 number 4 chapter 13 verse 1 to number 7. Romans chapter 13. Yes. Number 13 verse 1 to verse number 7. Yes. Sihlokondaba ngokuthobela abaphetheyo. Yonke imiphefumulo mayiwalulamele amagunya awongamileyo. Kuba akukho gunya lingelilo elivela kuThixo. Amagunya akhoyo amiswe nguThixo. Ngoko ke olichasayo igunya umelene nommiselo kaThixo. Abo ke bameleneyo nawo baya kuziguqulela ukukhwenjwa. Kuba abaphathi aba asingoba koyikwa kwemisebenzi elungileyo. Ngabokoyikwa kwemibi. Pesa mkhonhla phansi. Lobuyela ke ku Petros ke into ebekekayo kumbandla lenkosi njengokuba ndihleli phansi ya entana ziba xa kubanza uzabe back to life akululanga ngeliqondo powerful umkhonzi kaThixo obekwe nguThixo pha ku powerful nabazalwane bakhe. So when you see afuna ukuqiniseka uba uyaqina uyakuthi kuthiwa xa uyabopha kakuhle uqiniseke uba ubophile so that uyazi ubophile. But inyaniso ile yoba being a preachers kumele sisuke kwinto yokufuna uzana nento entsha. Kodwa kumele sibe kwilevel yokuvuselela izinto ezithethweyo.
Ngoba izinto ezintsha zisinceda indawo. Kuba esesithethiwe nazo asikasincedi indawo. Now xa sileqa ezi ziphambili sibe ne-problem loba kukho ezi zisemva sisishileyo. Now ndihleli phansi kudala le cawe khona. Manje undinika this verse but le cawe indala le. Kudala le cawe khona. But uthi uMangcwele kum ibandla alifani ne-movement. Because i-movement ihamba nge-program. But ibandla lihamba ngokuba uThixo ufuna ntoni kulo. Kukho izinto emele zibuye ezazithethiwe. Sibuye zithethwa abantu sebemke kakhulu. Kanti ixesha bamkile kodwa bayisile imilimandlela yezinto ebekumele babambe ngazo. Utsho uMangcwele kum and yazi why. Now ubeka le verse kandoyifunda because bengayazi bayithetha ngantoni. Ngandoyifunda ngoba ndinikwa le verse ndingayiboni. Ngabe sendinikwa sisijilelo ndithi ngibonixela sona ngoku. Xa ndigqiba ufumana sisijilelo ndiyofunda le iyandothusa kwesihloko sayo. Njengobani uba ndizothetha nani ngale ndawo. But ngoba ndingumpostile. Being an apostle. Akukho mimandla ongangeni kuyo. Yonke imimandla uThixo akumisela ukuba ungene kuyo ngomoya uyangena. Into endenza ndibe nesibindi kuba ndiye ndithi noba sendisoyika ndingumuntu oyikayo. But into endenza isibindi kukuba mani ndingumpostile. Andinikwanga kepuse ubupostile. Kodwa ndikuzalele ubupostile. Now I have to ndithethe izihlabo ngoba uThixo ethetha. Sifumana verse apha ithi ukuthobela umbuso. Now ndijonga xa ndijonga le nto ngoba kumele ndikhawuleze ngoba ndizawunika upulpit. Now umpostile njengoba ebesathetha ngomnikelo ndiyavuya mna ngoba funeka ugqitywa le nto funeka ndiyithethile. Ndingayishiyi andinike ndingayigqitywanga yini. And singaze nindisizele uba wangela utata uzawuthini utata. Akathethi le nto uThixo andithume yona. Uthixo usagqibeza la ndithume yona. And ndaqala itsho ngompostile yathi kum ukuba singathetha ngePentecost without ezindawo. Ibandla singabaleka nalo ngama-feelings nama-emotions. Lisiyeke ibandla lomile. Sicinge libanjiwe ngamandla kanti ingxaki kuye kwasiyeka indawo emele senziwe. Because bazalwane when sifika kule topic ithi ukuthobela umbuso. Indawonye ne-character yomzalwane. Phambi kokuba uMoya Ongcwele ehle kumele kuqothwe i-character. Kumele kulunge i-character. Mamelanga bazalwane. Ngoba abanye bethu bathi noba sehlile akangahlelo. Nathi ngoba but i-problem i-character. Babanjwe i-character. Okwesibili babanjwe zizinto ezibafaka uxinezelelo. Efikile bengathi akafikanga. Do you know when ufika ecaweni uba wonke wakhonza kwelicawe wawusindiswa kwelicawe waya kwelicawe indlela amandla wafumana ngayo xa ufika kulo cawe uthi xa ubabazi uba nje kuyaphilwa apha babe abantu balapha bekuthela ngqa ukuba kuphilwa ntoni na kodwa ibhinana ikhona eyaziwa uba kwenziwa njani. And xa ufika izinto zakho nebesivalelekile awuncedwa nguYesu, awuncedwa kukuba usindisiwe, but uncedwa kuba xa ungena ufike usubmite uthembe lo ubekwe phambi kwakho. So izinto ezithethwa nguwe engazazi yena ziyenzeka azenze ngoba uthandazile kwazenza ngoba uyamthemba ugcobo lukuye. Ngemamela bayinkonzo kuma abantu abafika bonke njengobula uThixo leqa njengobula bekwenze kuwe muntu ngoba ndikani ngena bani bavele bathi ngoba yabona lo ufika wandikhona awusazi ukuthi wabe umuntu ongumkhona. Once intambiso ekukhokhela wayiqhela
then uyaphuma ekuthobeleni. Abantu asihambe nabo asenethuba elide sihamba nabo abangibaba ngasiva ngoba basiqhela. Enyenza ngoba kungenzeki into kubo. Kube yisi abanye kabathetha engathi bathengiwe ukuba mabathethe kanti abathengwanga. Ukontata osando simzwana sasibantu sonke nkosikazi. Olatha kanqina ngenyimeni umane bukela abantu abangqinayo usuke esesisile uthi hey dimane ngisika ngaphathi bayathula. Up until kwafika ithuba loba kuye kwenzeke. Xa kwenzeka uzoma ngaphambi ukuthi ndiyambula beningayazi bakandilento iyinyaniso. So this year beningekho enkonzweni njengoba manje siyoshumayela. Kuthiwa ume wangqina uthi ehleli kwangena 18,000 ebhankini yakhe. Amen. Ngoba uye waphuma ekungandikholweni. Amen. Yabo ndiyazi ngikholwe Yesu man. Hallelujah. Amen. Ngikholwa kakhulu futhi Yesu. Kodwa iproblem yakho awumbonanga. Ukhona lo uthunywe nguye uze uthobele yena. Sine hlobo labantu abathobela uYesu kakhulu ngaphezulu kokuthobela inkokheli zabo. Thato bayamthobela bamthanda uYesu kodwa basifuna inkokheli zabo. Basa every day enkonzweni but besa bengezanga kuba khona ecaweni ungekho. Sekusizwa zecawe zonke ukhona every day but ungakhona into ibambileyo because of your character. Awuloyanga. Utarons ala ulixheko ndisamthobela ngisamthanda ukuthi ndifone lokho xa efikile ndimake sure uba ixesha lami elininji ndinaye. Ndithi bazalwane bam ndibafundisa mission ndijongane ngoku bezaba ipasika ndijongane utata ulapha uze epasikeni eKapa ndicela nina amadoda wonke amadoda masithengele isuti so masibetheni masithengele intata isuti funa ubona abathobela mna kuqala. Amen. Ngoba ndakhamaka ubathuma ndashile ndithengele isuti unazo but abarebela sinabayithetha singaka nje. Kanti eyona nto ufuna uyibona yintoni? Ntobeko. Iyafu yabo sahamba iyafu yabo ayathetha noma kuthini ngoba sibona pha ndikanti abazalwane baqhubeka ngoba ndisi-straight talker andikho rude but ndisi-straight talker. Ndiyamqaphela umzalwane umhlanda ngomlomo emlonyeni loo ndihlonipha phi emlonyeni but izenzo zakhe ngoba umntu othi dedi andijwayele uvuyela udedi kodwa ndijonge emva kodedi. Andivanga makathi dedi andikho excited ukuthi dedi kwakhe kodwa ndijonga emva bethe dedi uthini. Uma ndishaya enkonzweni mdala noma umdala into engathetha ndandifundisa ngale nto ndiyifundisa ndithi kukho mama babadala endingu-Amos kubo xa besezindlini kodwa nomtata umpostile kabelapha ecaweni waqhubeka ngoba xa epha ngaphandle nobani yego uba ukhonza abanye ayingolukhanyo lowa mandiphinde ayingolukhanyo lowa umpostile. Uyazi why? Bungumuntu wasezilalini uzoyazi phaa ezilalini xa kubekwa inkosi ndiyagqibezela ngozalwane xa kubekwa inkosi kusweleke utata obe yinkosi abe nonyana olikrwala akuhanjwa kuyothatha ixhego ukuba limreplace kuthatha unyana wakhe and amaphakathi katata awatshintshwa ahlale ngamaphakathi kanyana. Now izinto ebebezenza kutata azitshintshi xa zenziwa kubani and xa bebona unyana ababoni nyana babona inkosi. Yintoni le ibangela loo nto leyo? Yintoni inkosi?
Yeah, authority. So akuhlonitshwa nyama. Le nto bekusothela ngayo. Ayihloniphi ntoni? Ihlonipha ntoni? If ubona ulukhana, you don't belong here. Let me tell you the truth, you don't belong here. Ngoba abantu ababekwe in line notata uKhamagana bambona as an apostle. But abantu abangekho in line naye kodwa abasagciniweyo apha begcinelwe omnye umuntu abayiboni lento ayiyo. Ubupostile abukho senyameni. Ubupostile bukumoya. Asigosiswanga nyameni kuphela. Kodwa sigosiswe sagosiswa nakumoya. So when we lead, asilead nyameni, but silead kumoya. So i-authority asinayo asimisi kakhulu inyama, but simisa umoya. And i-submission esiyidingayo idinga kubo. Kanti sekwendawo when you don't submit jonga noba ungamfundisi but uzoba ngumfundisi wokuhata ngoba i-gift yakho ikhona ngokuthandazela kwakho kakhulu but ikhomeke kwi-submission kulaa ndoda. Asizovana jonga awubizwanga mthixo ngabule mistake. Okay, asilukubizile uthixo kodwa uthunywa mthixo uba mfundisi. Akakuthuma uthixo ungazenzi mistake ucinga uthunyiwe phelela kuyobizwa ukuba usindiswe then wakupheka wakubona uba awubonanga uYesu uba uvuthiwe kodwa ubona umntana uKhamagana uba uvuthelwe ukuba umfundisi. So i-submission, if anyone angasibona apha back to life engabhetele kunotata uKhamagana ulahlekile. Mandithethe le ndawo siyayibona i-back to life azalwane sizawuthetha ngentobelo. I-back to life ibekho utata uKhamagana engekabikho. I-back to life ayizalelwanga utata uKhamagana kodwa utata uKhamagana uzalelwe i-back to life. Ukwenziwa kwakhe nguThixo wenzelwe i-back to life. Nina nisisaboters e-back to life. Niyamazi uYesu kodwa ukuze nisulungekiswe kakuhle uyezulwini kumele nithobele intetho uThixo ayithethayo kulo amzalele umbono. Oh, one bit for me that posted. And for my one phone. What is it? Yeah. What to play with Baba Black was on my pool. Now, if I am somebody belava, and then one time to Khamagana. Can my man. Nigga, made a mistake. I need to come up and make a to Khamagana. Go and lava, then I back to life. Nilapha nxa back to life and utata uKhamagana ayolithanda ezindlini kodwa back to life yayolilanda ezindlini kuba isazi ni connected kuye. So anisuka uba connected kuye nisuswa automatically but nina niyadisconnecta kuye automatically. Xa udisconnecta kuye udisconnectile kwi-back to life. Noma ungakhona apha but ukhona udisconnected. Imove kamoya ingcwele emele yenzeke iyakugqitha. Ngaba ngizolungisa bazalwane. Ngizolungisa. Ngiyalungisa. Izinto ezilungelelene nawe awukwazi uzithola zakwamoya ngoba izinto zakwamoya ziconnectwa kumoya. So if you are disconnected kumoya uzasifumana phi? But in submission yiyo esenza sibe connected to the vision, not to the man. So yiyo esenza sibe respected, sim respect lo unikezwe umbono
Ngotsho mina andinamona tata. Fika indoda yobe ingafika ivusa abantu abafileyo kabavusa. Kanti ayinika umsebenzi ewubizelweyo kule ministry. Ibizo uzothini? Uzovusa abantu. Ngoba mina andikwazi uvusa abantu. So isinande ngikho ngamalo zo. Noma ingacinga ingaphezulu kum. Ngokuvusa abantu. Ewe ngoba uThixo khange andinike ukuvusa abantu. Kodwa apha embonweni noma ingatshatsala zithini ingaphansi. Ngoba umbono uthiwe ndim ukuze awubambe kumele adle mna. Ngoba ngeke udle umbono engadidlanga. If he undermines me, then uzawuphuma bengaphethanga nto. Into ayiphethe evusa abantu abasiya apha kum. Ngoba bazobavusela mna ngakade. Amen. Andikathi hayi, ana. You know, kama mna into endenzayo. Umuntu afikayo engxameni, ndimnika ipulpit. Ndawugqiba ndingabikho ecaweni. Kula cawe noba bengazovisit, cala uvisit. Yeah. Nyana, ndithembe nayo namthathele ividiyo. Cela ulive ngala myalezo. Cela ulive. Then ndiya kwi-leadership. Ngoba Jonas, if ungafika umuntu apha, akamela ngicela umuntu akuqhamakanga ulobungozi. Kodwa kumele kubonwa nini. Ne-leadership yothini. Bakuhlala nje kule ndawo zona. Endawo ohlala ngenxa yesikhundla. Indawo le kumele nihlale ningene emoyeni umuntu eme ngaphambili nimazi uzothini ubungozi wakhe buphi xa phumayo nina bayathatha uqhamakana uthi umlumkele ke lo ayithatha uyashumayela yena upowerful but sifana isimilo angenaso kwindawo ethile but libe bandla ezawubona inkokheli abazalwana bonke bathunyelwa xa bephumayo xa ephumayo sakuthathela yena phezulu ningakulingani nithathele phezulu bazalwana apha ndifundisa ngo-anda egcobo likatata Khamagana and apha phethula soze kube mkhulu utata Khamagana ngoba nge-age ndingamdala kuye kodwa kwelikamoya apha e-Back to Life andimkhulu wam noba ndingandikhompyutha kukwazizothuso nje kuba ndithetha into endingandiqhelanga nesenimqhelile kodwa indenze mkhulu apha. It's very dangerous to compare your leader with other leaders. And iphinda kuyingozi ukulinganisa inkokheli yakho nenye inkokheli. Ndingandibuza uyilinganisa njani? Nangamoyika konga. As much as banana ndihloniphile, kambe ndihloniphile. Xa ifika nami ndiyakwatya. Kambe ngeke yakwatya. Ubibhayibheli uthe masibalana omnye ungamile kotheni. Not to us actor, but God of mercy. Amen. They submit kuye as a chairperson. And now it's corner. Because it's going to be Kunya and in because you got servants. And it's going to be it's going to be good. Uba uthi kumandenza into andikwazi ngoba lento and it's going to be person. It's going to be lento ayichoyo. It's submission. Inokwenza nokumdla umuntu ophambi kwakho uYesu akakwazi uzango kwakhe uthi kayitela ningamoyika njani uThixo ningambonanga nisohlula kukoyika lo nimbonayo jonga ngoba ungamphathele eBhayibheli utata Khamagana kwindahamba kuzo kodwa uba uyakwazi apha ecaweni xa ucinga ungezi uvele ungamxeleli uvele ungezi qha manje usiyake iBhayibheli sikatata Khamagana ayikothobelo kwendibabuza mna tata ayithi date ndithi nguye andinguye ndide kwasemlonyeni okanye hayi bantu basemlonyeni ayo problem. Because izenzo zakho enizibona uzenza apha zikhomfana nguyihlo. So sodlala ngami. Izibone
ndinomntana oyintombazana oyidota yam okanye ndinomfana ndicinga isani yam kanti ndiyadlala. Because siyakwazi ukukhokhela ibandla sibizwe date kanti bonke aba bantu ayingobantwana bethu. They don't see them ubazala. Noba wayephume kwatata umpinga wasinjwa phambi kwakho kwaba for that mbono Jeremiah ndakwazi ungekabikho nasesibeleni sikamama wakho ndakungcwalisa ndakwenza awukenziwa ndakwenza bayakhonza abanye abantu ndakwenza awukenziwa baphetha abanye abantu ndakwenza bephatha waphatha bekhokhela wakhokhela bayitransport yokugcwalisa umbono endakuzalela wona nothi ngoba ngabazali bakho nalakhonza kudala mna lakhonza kalumpinga sesesikole dala ngamazwi yesu mna sesesikole. But do you know like when kwayenza umzekelo wabo uThixo bewutyela weza ingredients kube into ehlanganiswa abanye abantu sebehlanganisiwe basahlanganiswa kodwa sihlanganisela ukusulu ngesinto bese sihlanganisiwe. So if you know ukuthi uzayijonga ngenyama ngeke uyigqibe but ifuna abantu bakwamoya abantu abazawuyazi emoyeni kumele benze kanjani. Ana nanda kama kama nditela kodwa ndinikwe ngithixo ngihlela undinikile izwi. But the problem yam andiyazi ngodihleli phambi ngcilabeka siye kule Pentecost kodwa siya understand izindawo ngoba sasizixelelwe ngoba sivuselelekile nakuzo submission. Hayi konzweni yam uthi umthetho apha enkonzweni kuthiwa religious ewe how religious wena samantu beGrace ewe lena inkonzo sikhonza kuyo i-religious simfumene Yesu ngobabalo kodwa si-really dinaleya ukhonza kuyo bayingena ngo-10 i-religious ngoba u-10 ngumthetho qha ngesikolo. So apha ke ngoku ithi into yam awukwazi umzalwane wam ngocawa uyoshumayela wena icawa umenye umnumzane wam uza kumtata ndimenyiwe kulaa cawa kanti umtata uthi akwazi ndimenyiwe kulaa cawa ndiyothini yoshumayela ndithi ke ngoku ndithini nanyana notata ndiyayazi into lapha enkonzweni and then kodwa bendirhalelwe ndithi iya kaloku awufunayo andithi umthetho walapha uthi awuthini utsho wena uthi akuyiwe kodwa wena uthi ufuna uthini iya ndiyacela ke ngobandla mna ke kodwa ndibalizelwe abaqhubekhu ndimamelanga ke bantu umzalwane bani umenyiwe njengoba singamenyo kweli cawa so akho mzalwane uzamkhapha bakambe boba ngaphi yebo njengoba efakwe eposteni pha andinqwenele ukubona mzalwane umxhomayo kwaba ndihloniphayo yena oshumayela kuba uyafuna makathini kodwa uya ngaphandle kwentsikelelo yam njengoyise then kumele ndimjonga ume ndawoni nam ngoba into ethe masingenziwa umntu okuhloniphayo simboni ngoba ekuphathela iBhayibhile kwaye simbona kwizinto ethe uThixo akunika zona masingenziwa apha angazenzi once watsiba ngapha kwazo ikhona ingxaki. And if ibandla limjonganga bandla lizase uyingozi umuntu ovana nomuntu kodwa usibiza ngumntana lapha ava nomuntu osephumi lapha eselapha it's now lapha Ikwenzeka enyameni talukamaka yenzeka nasemoyeni nakwamoya sinayo imigaqo yakwamoya ngoba xa ungathobeli ungayenzi into okwena kuthiwa mawuyenze umgaqwe ngenxa yomkhonza uvela kuFacebook sifuna uthukwa pha
rebellious sons. Zindithuke, andizosuka nto. If you don't submit, asikuboni ngokusecaweni. Kodwa sikubona kwizinto zecawe, uyakhishona. And sibe nengxaki nabazalwana bavela umzalwana ongenzi kakuhle ecaweni. Now, kufika imini yePentecost, whereby uThixo ufuneka ehlele ibandla, uzawuhlanjani kwibandla elidivided. Rakamnye. Imajority bengesendaweni kaThixo. Ngoba iChapter beyothakhamana, babemxhelomnye. Becinga but if you are divided, akakwazi ukwehla umoya oyingcwele. So tell you need. Bala sele Bible ngijongana so. iBhayibheli kuthi uMpostoli Paul kabhala wathi xa engumhleki. Salumbulisa nasendleleni. Ngimgqithi manje abe ngathi unyathelo number 2 gate ezayo. Ngoba umntana uzidyoba. Asinqa. Jaba xa imkile mapha enkonzo ndiba zami ikhuphe number zakhe zikhuphe enkuni. Usile mos. So ngoku akusawa nini wasebenzisa number phone zakhe. Ngoba ndiyayazi bathi njengoba bephumile usayifuna into eyenzeka apha. Xa ngafuna uthobela and xa ifika ndifika manje umuntu ofika sesindisiwe. Athi xa ifikayo ndibuze umuntu eswayintoni. Athi ngxaki mntana uqhamarhanda ndithi khona nantsi ngxaki. Mkhankalazo. Mamlabazana inkonzo noba utata uqhamarhanda andimazi noba ucharismatize noba uPentecostal. But inkonzo yesalvation imengemilenze yi4. yiPentecostal, yicharismatized, yamaProtestant, ibe ngama-reformed. So ama-Protestant ngabakhankalazi. But isho ndiyabaxelela kama ndijongane jojomkho ndiyabona wena umProtestant ndikhumshe imande lokhumshe umProtestant. So phela phezu kwendlu okanye ndikuncede ndiyawazi abakhoyo amaProtestant. Ndikuse uyokhonza khona. Kwakubuhlungu khonza nomProtestant umPentecost. Kubuhlungu ukuthi ucharismatize ukhonze nomPentecostal. Because uthanda into zamaPentecostal afuna usifaka kwi-charismatic church. Ibe asifani. Ibe ingxaki uyothi ucharismatize ufuna uyokhonza nama-reformed. Because uzawufika ama-reformed emangathethwa ngomoya ongcwele. Umuntu ongumama akathethi. Uyathela enkonzweni yomama atsho ama-reformed. Aba asithethe ngasilwimi. Ube wena ugcwaliswe zizo awusifundiswanga uzinikela izulu. But uyofika kwindawo engakufanelanga. Then uzawufika pha ube ngumgaqwe. Samaxaxela gama ndithuki bazalwane. Ngoba ukwindawo engathini engakufuniyo. Once icawe mna ndlangotsho if uyaziva awusekho free phuma. Don't make i-chaos phakathi. Kuzaba buhlungu awusileyo. Kodwa komzuzwana ngoba kukho abavaleleyo kumele bangene bavalelwe nguwe ngoba uxabile. And it's very important to know if ufuna usubmit awushe zazi le nkonzo le iPentecostal okanye icharismatize. Ungafuni into zamaPentecostal yabona mna iPentecostal alisozofika phaa kunonkonzo ndibonga mama igqira. Ufika ethi le cawe ndiyayithanda ingxaki yam khona umama omsutu wafika bathi cawe le cawe ndiyayithanda ingxaki yam enengxaki yayo iqhiya ndijonga mama wam khetha phakathi kwento othanda icawe nothanda iqhiya. So ikuthanda iqhiya ibeyithanda inkozo qala iqhiya. Bathi incwadi yaseKorinte incwadi yaseKorinte andithwalisanga incwadi apha ndithwalise mna ngabathwala. Amen. Kandiye navesi ndiphathele ivesi. Zindaba mfazi yabona awuzusubmita wena kwangoku ungenayo. Because submission ufika ube ile nto abantu bayintoni. Don't question into ufika abantu beyiyo if you want to be aligned. Yakholisa ngosini. Andithethe le nto ukuyifuna mhlawumbe ndithethe ngomoya ongcwele. Kodwa ndinawari uba uzawuhlanjani umoya ongcwele. Ibandla likaThixo li-chaotic lonke nendikhokhela li-chaotic bazalwane. Li-chaotic. Aba sigcina abantu abafuna imfuno abazifuna. Ecaweni akufunwa mfuno zabantu. Kodwa sifuna imfuno zikabantu. Ungazulenza iphutha lokuba ufune imfuno zakho. Ngoba njengoba kuthethwa namhlanje
Ubuze ulinde ngoba inkosi uyibonile kuzawuthetha imfuno zikabani zikamoya ingcwele sawuflowa but umoya ingcwele wayitshintsha because akavamanga umoya ingcwele uthetha lento siyifunayo kodwa uthetha lento ayifunayo ukuthi ungasiyenzi mistake noba secaweni ufuna ukuthetha into oyithandayo Charles ukhula kwinto zikamoya but kulu yabona ngiqinele wayithandayo apha inozakalisile iblanda ethela transformation kodwa ngifunda pha ethela ngantoni we need to be transformed xa sifika endlini kaThixo okanye njengento nansi phezulu phambi vision sibambele la gama andisazi lo kodwa elona gama lendibambileyo ukuba abantu kumele xa bengena apha babe njani but if you are not submitted awufuna ukusubmita you can be transformed No. bazalwane ngiyithanda le yabona icawe necawe ineline yayo iBhayibhile yona ingaphi inye izwi lenkosi lingaphi kodwa icawe ineline yantoni njengoba bendisibalile so if ufuna uba transformed try by all means to be aligned neli bandla Yes. yo takukamakala nasi indawo endibethayo sikhonza nabantu for many years kodwa bangayazi le vision siyifumana pha vision afuna uyazi uyifumana yayithandazela iyathina still ojonga xa uyijonga sozuyibona kodwa ivision ayifumaneki apha ivision ifuna uzukwazi usubmita kuyo ngokwaneleyo ube nexesha nalo utheni uyinikileyo Amen. if ufuna uba ungabe uhlupha endlini kaThixo try to uyifuna abanye sinenza befundisi kodwa bayazi ivision because abakhange bazinika ixesha ivision ifunela pulpitini kodwa ivision ifuna ixesha naye uyobuza imibuzo ngale nkonzo ngiyalithanda abazalwane bami njengobana abazalwane bami kodwa mzalwane ndikhonza naye wanishiya engumfundisi wanishiya ndithi mhlawumbe abhubha njengoba ningandisondeli akunyanzeleke nogangala mzalwane nimbuyisele because wayitya ivision yale nkonzo wayitya ivision every weekend ukwam uyondiquestiona ngevision ufika lekhona ndikhonza nawe but wabogqitha ngokulahla ibandla ngoba kunamahluko kwasibandla nokwazi uYesu angagcwaliseka uYesu wakho xa ungalazi ibandla kulo ngoba awukwazi uba noYesu ungabikho bandleni kwakumele uyofunda ibandla ukwenzela uYesu wakho asulungekiswe esithandaza kasithandaza ndihambe ndithi ngiyathandaza mamela mamela abathi umbona Dit kan mamela ndivuta bakhamakhala babafana ndime kama ndime mamela ndimvuta bakhamakhala sitsho umzekelo lokho okay what's up back to life ulapha mamzelo siya komama ndimamela mama kabathandazana ndiva ngathi nkosikazi ndimva njaba yahle mfi Yesu yena siyamva kodwa nonkosikazi ndiyafuna ukumva andimva kodwa ndizawuvuma mokuso lakhe andingakhonzi naye apha kumama amapha umveka ipreacher ukuba asikho umzalwane walapha sikho umzalwane wenye icawe uyasubmit ulapha nangwalapha Lama ngizalwane sakho ndithekile kanjawuza naye ndide sawuba nayo kusasa ndandishokudala ndikuye nakuseni hey sihamba nami wena uthi ewe okay ngokulungisa isystem ngoseti isystem ndingene inkonzo umntu omsamba naye nami ngiyothandaza nabantu abatsha akekho qonda zamfumana umzalwane
mhlawumbe ufumaneke inenza ngifumana ngathi xa efika ngo-10 ezohamba besho ukuthi xa efika ngo-10 ezohamba ndizamcela ukuhamba useta i-system bendikhwele emotweni ndize ndodwa kuba bendithemba ngayisete nini yena akasethi ngoku ndimkile ubona ingekho yothatha omnye umzalwane tata uphi kodwa mphendule ngamphendula ndilisete mphendula ibuzayo uyilungisile i-system lewe ndiyayilungisa uthi kudala kaka kanti ungandiphuma out akujonas ukhona khange ngibonanga ngoba ndisamamela i-system ayikadlali ngale ndlela ndifuna idlale ngathi imke icawe ikhonza ngayo kanti usebhizi usazama uyisefa mna ndigqibile uba ndamsu ngoba akho submission apha azothi ndithemba kenza into angayenzi kanti awusubmithile umntanam ukhona ubhizi khakakayenzi and andizothi ixolo ngoba kandimbona ingake ndifuna uxolo mina ndifuna kuthethwa uzothiwa ixolo uzothiwa ixolo bendingatsho uba ixolo tena ndiyamfundisa ukusubmitha uba uthini xa ndingathanda uxolo eyokugqibela ngo ndishumayela ngayo apha ngiye kukho amaxesha ndaqabakanga efuna simnyathele le mbevu wayidala kuyinyathele uyibona into yoba kuzawuphuma ntoni ngoba soze umbone umntu okuthobelayo kusathiwa haleluya amen kwelo kwamaxesha kufuneka kubekho izinto ezithestwayo uba siyathobela na ngawufunde ke mphonzi ndigqibezela wasendithetha into eninji ngoba ngondihlela phantsi uthi kundinika le nto hlala phantsi ndiyavala ngoku lethi lubana Sibinat kaPetros yokuqala chapter number 2 verse number 13 yes ukuthobela umbuso uthobeleni ngoko wonke ummiso ongowomntu ngenxa yayo inkosi yema kuba ngenxa yantoni thobela yonke into ngenxa yantoni so if awuthobeli ngenxa yantoni ngoba kumele uyazi xa awuthobeli ngoba ufuna uthobela kodwa uthobela ngenxa yantoni mamelani bazalwane ndine-problem yokusindiswa kwethu but xa kufuneka kuyajongwa ikharektha ufumanisa uba ayiyobuKrestu but xa simileyo ndiyambulela uthixo ndimthanda kakhulu uyesu but ikharektha kayesu ayikho ikharektha esiyifumanayo yenyama sakhutshwa kwikharektha yenyama asimkhonzi ngenyama nokuthobela kwethu akho senyameni kodwa kusenkosini funda Jonas nokuba ngukumkani njengowongamileyo nokuba ngabalawuli njengabathunyiweyo noba kubani njengoba uTata uKamakhane enekomiti elabefundisi apha abefundisi abazuthotyelwa nguTata uKamakhane bazawuthotyelwa ngamarhamente le nto ndiyithetha kuye yedwa wonke umntu onikezwe igunya lokukhokhela noba ngumkhokheli yoomama engumakoti asithobeli makoti sithobela inkosi asondela ozenkosi zomama akathini usikabeka umntana kanti ukhonze yiphi inkosi ngoba noba angabekwa umama uJonas engumntana kuni mama akawunixelela uyanigayida ukuba kwaziwe ngoba uyazazi umtshatweni wena kudala uhleli kakuhle usemtshatweni uzothatha wena akumise kwabanye omama ngoba igunya alithatha mntu ubhetele nokleva kodwa igunya lithatha ngoba lithanda asithobeli imbonakalo but sithobela inkosi ngoba kulo mntu kunenkosi therefore asithobeli yena kodwa sithobela inkosi ukuba sisayikholwa inkosi kumele lo mntu simthobele ngoba unenkosi nawe unenkosi funda ukuze baphindezele okunene kubenzi okubi badumise abenzi bokulungileyo yabangana into eselishumayeleyo wena uyaclose kubantu abenza ububi lapha ecaweni kodwa uthi ayithanda le cawe
And xa nidibene wena njengoba uyithanda le cawe yena uthetha ungayithandi kwale cawe. And if awukuthetha ukuthanda kwakho le cawe i-Kaizer Chiefs ne-Pirates kumele ube khona ewinayo. Isimilo esibi siyasimosha isimilo esilungileyo. So if ever uzawusondela kubantu abanesimilo esingesiso but usathanda ubalapha nawe uzaba inhlupho. Amen. Uthi makakujonge njani ukukhokhelayo. Awugabe sendinazi noma nganazi mfana. Basanisa diba. Yetata uba ujonge nengxaki notakukhamakhana wena unangxaki notakukhamakhana pho yintoni inenzani le Nkosi aliphuma ukuze niyosala komnye wenu kodwa amazi wena maka unengxaki naye kodwa uthe nxa ngithatha ukuthi nawe unayo ingxaki and mna xa esenza kum umuntu oclose umuntu endimaziyo uba apha ecaweni ulitapile ebolileyo xa efika ezondibasela uthi ndithi wena wathini yawathini wena Nkosi hayi tanditangama ndimdala sodlala ngama kodwa nje ndichitha ixesha wena umamele yena busithini wena uzozenza uthobela kum kodwa ungathobelanga ndingekho neveka kakuhle bazalwane andime masithiyane kodwa bhetele msondezele ukumlungisa. Uyazi omnye umuntu olungiswa ntoni kuba bhekeliswe xa engenzi kakuhle aqonda uba ndilikheswa mandilisondeze. Waye ngwangcela funa ndithethe nto zam funda tata sinikele practice. Ngokuba ukuthanda kukaThixo kukuba nithi ngokwenza okulungileyo nibethe ithi cwaka intswelakwazi yabantu abazi. Ukuthanda kukaThixo kusekulungiseni. Intando kaThixo yeyobulungisa. So if asilungisi sisesonweni. If asithobeli sisesonweni. Isono sijobe emjolweni. But utakamakatheka ibhala apha bhala kwi-values wathi holiness. So if sithetha ngo-holiness kukumoyika uThixo desigqitha ukumoyika uThixo soyike nabantu. Ubungcwele ke ungangajoli ungabi masiko but if rebellious ukrwada awukhongcwele. Amen. If une pride mpakamo yampakamo ilegotsha usatana ezulwini engulusifu zangagotsha kuba ekreklezini wagotshwa impakamo. So if kuthethwa nge-holiness indawonye nokumoyika uThixo sisebenzele ngamaxesha wonke ukwenza okulungileyo. Ikhona verse endifuna ukugqibelisa ngayo ithi nithi ningabakhululekileyo nje ningabi ngabayenza inkululeko mama ngesinterprete le ndawo nithi nje ningabakhululekileyo inkululeko yenu ningayenzi isigqibuthelisa nto sobubi. Okay, masiye kule ndawo yenkululeko apho zamuthi uPeter njengoba ninoYesu nisindisiwe ningabakhululekileyo. But if ukukhululeka kwenu abanye bayacinezeleka kukho abava kabuhlungu kwinkululeko yenu, so ukukhululeka kwenu kuyafana nokubotshiweyo. Ukuvela khona enye badlala ngabe khathantsukeza kuthiwa without walls, building a church without walls. Without walls. Bakuthiwa boundaries. So bakhululekile into yonke bakhululekile kwento yonke kwamendele ekhaya esuka pha bayifika pha ekhaya emaXhoseni
uzenendoda yakhe bayafika bayabuza kwaXhosa yemntana ngumamnika ngo uthi mna ndingumayesu kube hey thatha unxibe ibhruku ezilalini unxibe ibhruku ezilalini ibhruku sibafumela bazinxiba bedolopini ngoba nowasenkululekweni kodwa inkululeko yethu ingathambisi le nto sicinga uba siyiyo. Amen. Amen. Wathi ndingumayesu kodwa suka mntanam wanezothe kubantu abangakhonziyo because bayamazi unasi isiduko abafuni Yesu bayambona naye kodwa bafuna umazi ungumabani kwiriyelithi yakhe umzekelo ndenza yena uthi umbani umayesu and create that nyaniso mo wathi ngumayesu kwanza without war yonke loo nto bakhala leya kuthi ndademdehla ngentsimsheni wathi thina mntu kodwa siphila inyama nje ndithi utshatelani pho ngoba umtshato ngonyama tshatelani sanosikhatha mani sithi ngoba uthi uphila ezulwini ndithi uthanda unetyala lebhondi kanti uphila ezulwini mani uthanda unetyala lemoto kanti uphila ezulwini ngoba inkululeko uyazikhoba nokwenza izinto ezimasikisi. Usindiswa kwakho akwenzi ikhoba lokuba abanye abantu babaphile kabuhlungu nguwe. But usindiswa kwakho kumele kuyola makwenza umdla kwabanye abantu mabasinda abantu ngawe. Yebo siyibona inkululeko. Inkululeko isebenza ngakho abantu bakhululeka nxa bakhululeka wena. But abantu bebopheka ngoba bakhululeka wena ikhona ingxaki. Ngeke sibisiye thina kusindisweni uba ngabe insindiswa ilephi ngoba uJona nonkosikazi uJona nolapha ngoJonas nonkosikazi wakhe. Then ithi lolo inkululeko yenu niyisebenzisela ukuba kubopheka abanye abantu. Kodwa kumele abantu ngoba bafuna usindiswa athi umuntu umhlanga asindiswa. Ndiyafuna ufana nabantu. Hey, abantu mabakhululeke man, mabakhululeke abantu basikhululekile. If we are free indeed, abantu mabafumana inkululeko. Mabangabopheka abantu sisindisiwe. Mabangakhula abantu sisindisiwe. Abantu mabasika bakhwenseni ngoba sisindisiwe. Bathi thina siyindlela ekumele sibe imethi so that abantu abanyathela kuthi bafumana inkululeko. Awuthethi nabamelwane bakho awubabulisi kodwa usindisiwe. Emsebenzini une-enemies kodwa usindisiwe. Efamilini yakho khona WhatsApp nabo kuko baphepha nasendleleni kodwa usindisiwe. What a kind of a salvation is that? Andothetha naye ngoba nami ndibone sengasathethi yena umbone ngathethi nawe usokuthethi naye. Awusazi izathu ongathethi kwakhe kodwa nawe awuthethi. But inhlungu yamntakawami usayisaphi ngoba uYesu bake bamthuka bamanyelisa bazange ajike ukumisa icebo lakhe. Waba inkululeko abantu bengafuna akhululeke bathi ingaphuma na into enhle eNazaretha kwanyanzeleka aveze le nto inhle suphendulana nabantu but try to uveze uYesu okhululayo. Ukhululekile mabangabopheka abantu ngenxa yakho. Kuleka kwenza bongalawuleki xa kwa hayi mfo hayi ngoba ukhululekile. Ngoba uYesu uthini uYesu kathina uthi uYesu ukuba ubani ngenxa yolwazi lakhe akayithandi le nto uyenzayo xa ukhululekile kumele uyithini balesi yes siswa awuyeke kuba wena ungayithandi uyayithanda wena bana bayabopheka abanye abantu kule nto uyithandayo. So if usindisiwe awusaphileli wena umuntu osindiswa akaphileli yena. So into awuyiyeki ngoba uyithanda okanye ungayithanda kodwa uyiyeka ngoba ingathandwa ngabanye abantu ukuze laa mntu azuzeke uzawuzuzwa kuba wena ngoba le nto uyenzayo yokuyiyeka uzama uzuza abani yena. Sifumene ivangeli kudala thina
monyanya umuntu omama onqebhuku ngalaka komba yo khona umama sahlala sonke kanti mbona abhecala bemhlaphe kecala abecala khulebhu nasoze ndiye kacawe khonza kanti ngizawusimzwa kuyo enqamsimzwa kuyo uThixo wandivala amehlo ingqondo wayisutha off ukhona ecawe ndimlibele ba ungubani apha ndithika andiyityiliswi xa sele ndibambile izwi wambuthi kwamveza isenguye lo ayikabe xa ndifunda uthandaza ndafundiswa nguye uthandaza ndamlibala uba lo mntu unjani ndafunda uthandaza ndaligoqa lo mthandazo. I'm a prayer warrior because of mama ndandisisoze ndiye ecaweni ngenxa yakhe but xa sendingenile wavumela inkululeko. So banjani Nkosi masizame indlela yokuthobela ukuze umoya ingcwele aflowe ecaweni kumele sibe sibanye because ukungathobeli kwenza idivision ecaweni. Kubazela mfundisi kwala verse okubela ile lifunzi ikubile tata nyama bekani abantu bonke thandani isizalwane uThixo moyikeni ukumkani mbekeni. So ikhona lena ithi thandani abantu bonke abantu ayisizalwane. Ikhona la verse ibiphi leSaroma ikhona la verse ndiyifunayo ithi nokuba abenzi kakuhle abakhokhela noba benzi kanjani kakuhle kanjani noba abenzi kanjani kakuhle andimthobeli kuba kenzi kanjani kakuhle andimxabisanga kuba kenzi kanjani kakuhle but iBhayibhile ithi bathobele noba benzi ngoba ngenzeka phambi koThixo benza kakuhle but kuwe ngendlela ofuna ngayo benzi kakuhle. Ukhona ifumana ndiyayeba ngoba ndifumana uzikhangela endlini kuba ndincwadi ndikhandi prepare kuzo uba ndinikwa so ngoku ngondiyifunda ivesi yandiniki lobana bayathotyelwa noba benzanga kanjani uthini kuba kukwangenxa yoko elinikela irhafu kuba ngababusi bakaThixo bezingisa ukusebenza loo nto. Ngoko ke bonke banikeni abakufaneleyo, nikeni irhafu ofanelwe irhafu, unikelo ofanelwe lunikelo, ukoyika ofanelwe kukoyika, imbeko ofanelwe imbeko. ayile bendiyifuna ngabe ndifuna le ithi noba kenzi kanjani bandishiye omnye umzalwana xa uza nenye inkokheli uyothatha enye inkokheli sendishiyile xa ifika uthi utata kenzanga kakuhle okay utata mntu uthini hayi sizofuna ukulungisa lo ngakho kakuhle abe kakuhle ndithi okay so into abamani ndithobele ukuba ndenzi kakuhle uthi so nawe kodwa inkokheli wathatha umzalwane wami othi andenzi kakuhle umzisa kum kodwa iBhayibhile ithi makandithobele noba ndenzi kanjani andiyali uba ndenzanga kakuhle kodwa wena ude ube mde uxanye uze kwam uzondixelela ngoba andenzanga kakuhle emrhamenteni wam. Ufunde iBhayibhile ngoba iBhayibhile ithi onendawo ngakubani makaye kubani ayithi makawuthatha omnye umntu. Fala ndivuma jona so ndithatha ukuthi ufuna ngizokulungisa wena notakamkhaya andingene into apha nguye onondibiza not wena xa yena ndibiza yes ngoba ngamelanga kade ndinazo neenamba zakho entsholo umzalwane wenzeke ndithi kuye ye nina hlala ndibantwana nabafundisi abantwana nam nizenzani ntoni nithetha ngam nabo ntoni nithetha hayi ubani nakatandi hayi xa uthetha ngabazalwane manazalwane kodwa nothi abapostile xa ndithetha nompostile wena ukuvele ngathi awukhona uba ukhona awukwazi uthetha ngoba ndithethi nawe ndihamba naye ndiyamfundisa apha endleleni ndithi if uyathwabela ukwazi kwaba siqale wena ufuna number phone zami ikho ngxaki nalo buncokole nam
yabona bona ninazo number phone salomkhonzi ndandizinikwe nguye wakho inkonzo yekhwala ndandizinikwe ngutata ndandizinikwe nguye angafuna number phone zakho ndandinazo i-number phone zikabalomfundisi ongekho Hoffman. I think wayesithathe kuwo sibheka kulo tata uJani angazinikwe nje kodwa ke nyanzela thube mandibakhuphe efonini yam because andikhona mna ndiyingcole nabo nakho umntu andingcola naye. And akho mntu kumele kuyobuza kum icebo kodwa naye kukhona ngendawo bazalwane andizangakuni apha nakho umntu andisekuyo kodwa ndithumle kuni. That's cool. Come to them because I was about to say that I'm on the blog and up there. This is that someone who cool, but this is that someone and the number. I'm the number, the better call about Lokuba. Go with them destroy. And I'm tired of what Sam when more than I'm not a minute. That's Thomas on the state house. And I'm saying, Kuba in number, but I can't bully some police. Because I'm not on the night. Can't say I'm the color by no much on him. Can't pull my papa comes on telling just tell him 10 number. I was answered. How for number? I'm a white car that come on. You don't cover. Nobody waves that answers are number phone. Come on, Kunya Nalo, a link on the lago, the link on the attack. So I'm passed to all now. How am I Funa going for a man? Don't tell them because of that. That's all we phone up one night. Now, the phone goes with Melbourne numbers. How? You look here, you want. One way, because I'm not going to get a bunch of ten alone. What are the living with the Lord? The nation of Kamaha. What are the mass one way? Call about the bunch of flavor. Tiko kuncedakala mada lukukitaswa so ngosazana nginganceda. You are so fortunate, you are so blessed ufumana indoda kaThixo njengoDade uKhamahara. Ungazulenza iphutha lofuna ukumshiya kuba ubone omnye utata obhetele. Isikhola sithi lishinyene kalikude kodwa sondela kulo ngoba ngezulunge kum ngoba mina xa ufika nokulayisha kulaa moto ndihamba ngayo ndikubuyisela apha sawukhonza sawujongana njani naye ukuba ndikhawule i-relationship nabo not ngoba bethatha abazali bam kodwa bathatha abanye babantu endihamba nabo ndanyanzela ndisuke kubo. Because uyingozi angatha akwazi uthatha 80% webandla lomntu. Then sorry, ayingumuntu endimele uhamba nayo. Ngoba nami ngomso ngingomso sezomthathela. Nasibaba sizozona. Into bezoyithatha Jonas. Intobeko yahamba nobungcwele. So if sifuna ubangcwele masimthobele uThixo. Xa sithobela uThixo sithobela ababekwe phambi kwethu. Igift yakho uzisebenze kakhulu ibe namandla ikwintobeko. Igift yakho not Mama, you are so powerful. Ndabukala mama bala ndiyanibuka ni powerful, but azawudliwa kancane amandla if anithobeka. You can preach i-message as powerful more than Mama Khamahara. But the minute him undermine Mama Khamahara, akabizalanga zoshumayela ngeniclash Mama Khamahara, kodwa uzothandazela le ndoda. Uthixo walanda mina ngoba nishumayela, anikho bhetele ngoba nishumayela engakwazi ushumayela. Amen. Hey baba. Nami nkosikazi yaphela unyaka ngazange ime. Kodwa ngiqinise ngayo, ndiyamnangondimeleyo.
isemthandazweni. Yababukela ngoba bathi baba clever. Omnyeze kum tata ndiye hamba nje kumama. Ingxaki kumama intona ngazuyazi. Ngoba wena ucinga uyashumayela. Intona usuzothana mama. Ngoba ke susumele kanti kwada. Ungakulinge utsalo libandla. Uphume kwiline uthi kwabizele yona kuba ufuna ufithe ebandleni. Basifitha kombono. Wow. Yenza le uThixo isenhlizweni yakho for ukusupporta le ndoda. Sukwenza le isenhlizweni ebandla. Jamni nkosikazi uJuly, ndithi nkosikazi planning konzo mama angabikho ku program. Athandaze ngabo. Bathi masithandaze ngale nale siyongena ebuthini standards. Bona bashumayela. Ngoba uyathandaza. I'm not saying it's good, but sijikile ministry safuna umama umfundisi sibavu bazo umama umfundisi. Kanti ayikho njalo. Ndimi lomele uba sisibavu. Isenziwa nguye. Kabizwana nanitasha bizwe mna. Ngoba yenza lo ukuthi basibize sobabili. Biza wami. Omnye supporter ubizwe. Yes. So amelanga ungene ubizwena ngabizelwana. Hayi yena ubizela ukuthandazela mna, ungathandaza. Now I submit kumama umpostile kuba ingxaki nifuna shumayele njengani. Efama ndike kama bamonzo ukufana. Iyakolisa ngolama. Iyakolisa. Ngenika nimjonga nkosana ngoba ngowazwa nje yakhola lemaza. Yes. Kodwa abazalwana bayibona ngoba bafuna shumayela. Abeka and try to wame pulpit ngiyancane vesi. Kodwa kabizolana lonto. Nama ngiencourage lo makayonzi bana bizolwana. Bakhala lekulanye yakhe. Because mhlawa mana ame pulpit sashumayela sobe ngizawubhatyaza. Kuthi imam zayo nyayapi kanti problem kwasuka umuntu bemendaweni yakhe. Bazokhomita nami. You are here for a purpose. Don't compete with others. Uthixo uthanda wena kwindawo ethile. Iyo lento bangakwazi uyenza ngoba kulandwe wena nje ngoba yena akakwazi uyenza. Mayenziwe nguwe. But ke ukuzenzeka kuhle thobela. Yes. Yes. That says that she was worshipers. Ditaba bandana bandikena worship more than 10 years up. Nana klasa la gatanda na takonyam. Beyibona bakwashi nje bangena mandana benza basozushewe. South West baswabi anything in anda bantu. Worship baswabi. And for to go mini abeke imfula yendumisho. Baba ngakasa ngakokwa. Ngoba safa bekumebabala ngabalapha bekumebabala. Yes. Umyawashipha kana report. Unekanduva ecaweni uyiwashipha but akafani ne report engafuna uzenkonzweni. Konzo usithandela. Izawugodwa aphi that voice. Dake ndenza umsekelo tala njehla ko. Dake ndenza umsekelo. Dake ukuyibona kayikhwenza worshiping team. Uthixo avela vusa umuntu ongasanga abe worshiping team ahlabela ingoma apha. Athi kayihlabela ingoma bangayazi bona. Kunyazela bathatha imic bayomnika. Bavela abantu abazila ngoma bangabikho apha. Isithini abantu abayi4 njengoba bayi4. Abantu abayi4 abathathu bayazi bephapaza. Kunyazela ukuthi abaza mic zontathu. Sithoke zonika abantu abasefloreni. Basheke besonke izandla phezulu. Ithi lonto igame is over kubo. Yo. So sewugotyela imic. Then you might have to talk to them. Yo. People got to worship. I thought that I'm worship people. Go to the park, who worship a papa. Who made them that is fool. Then come, when car. Go on, pass up, receive. If the hands are bad, you could cheat. Amen. And take a leg of club. One has a game that call up according to Wednesday. Yo. Learn one, why quite hard. Yes.
wayikhwela staff nakawahlikayo wahlika staff ayizuma la ngwelo le. This thing is not about you. It's about usuku likaThixo. Wena uqala ugeza xa wena uThixo uvusa abanye abantu abazothatha. Akhona ungaliplacekiyo. Ndithanda ngoku inyaniso bazalwane noba kungamosha lo tata. Adicide uyisiya le cawo uzawuvusa omnye kwamadoda. Ngoba kwayena babe bivile statement sami akhange izalelwa yena. Uyikhwela staff kwayena. Afike khona. Uthi kutheni inkosi katata umpingi savutha namhlanje. Wathona kudala kodwa savutha. Ngoba engoyakhe. Wayikhwela staff. Ayisweleka ohlika staff. This thing is not about you. Thobela kulento. Ngoba uzawagqiba la mabantu hamba unyuka usehla ungakwazi uthobela. Uye ingxaki xa unyuka usehla iyancipha lento lapha kuwe. Uzokucebisa namhlanje hlala lapha funda intobeko. Wena ubizelwa ngenye indawo ubizelwa le ndawo. Uma ufuna uyazulini kakuhle ungaphazamisekanga hlala lapha thobela. Umnandangu hayi. Umnandangu hayi. Ndisho mnandi waya ngithandi nama ngimfuna hayi. Kodwa hayi ulungile. Xa kuthiwa hayi kodwa hayi. Hayi. Ngoba ebomini bakho ndithethayo. Ndithi ebomini bakho okanye ebomini bami ndiyamdinga umuntu onothi xa efika kuma ngathi impostini athi Amos. Nawe uyamdinga umuntu onjani. Wazafika ebomini bakho angakuteketisa akubize ngegama. Njengoba wena ungafuna ukuthobela uzawuthobela abani. Hlala apha back to life. Sibumbe. Lento ikondawe le. Lento ikondaye le. Kodwa usuku likaThixo. Uma uthi uhlabekisa yena, awuhlabekisi yena phese, uhlabekisa lo umbizileyo. Xa engafika mnandi, izulu alifika mnandi. Umoya ngcwele akafika mnandi. Ithi iBhayibhile omthukayo umoya ngcwele ngeke aqolele kweli, aqole nakwelizayo. Ungasilandela isiqalekiso ngento engeyo yomuntu, lento lomnikazi wayo le. Ndizamshiya le lithemba lakhe. Hey, uThixo uzovusa nithemba. Ngeke sanivusile. I may be delayed, but surely, for sure, ndiyaya phambili. Inyanga ezimbini entathu ndidilayiswa nguye kube ndishiye. But uThixo uzawuvusa omnye ozohamba nami. That's why ndigxotha nogxotha. Nanga uze ngawo. Ndandingabizwanga ndandingenayo iswekile. Kodwa iswekile ndiyifumene kule nto. I'm diabetic because of you. Amen. Mandingafika ngo ndife iswekile ndibulawa ngabantu abangenayo leswekile bona. Bamane kabathatha bathi utata uthandaza kanjani. Utheni yena sithandwa siphile thina yena leswekile aba aliyazi banini aba nindenza iswekile. Xa uthini ungahambi nje. Ndiyagxotha. Thina kuzawuphuma wena ungene 5. Yes. Amen. Sina bazalwane, ndakhalibazeni ke nilandele wa ku Facebook. Ifana nala tsala kuthiwa yila nto. Lekubani umgalato kudala kwakho. It is dry. But you can drink it. Doliba abantu abatwa. Kodwa umgalato into isavana. It is dry. Kuba ufuna uhamba nami. Awukhubeki kulo. Kwakuba ufuna ukheka. Yakuchala. Ngoba nandiva ndithi mamntwana ndineswakile. Ndandingenanga uminute. Khabe nalithi.
uyazi ngixelele uyazi baxa ungekho jonga ungafanga report umfundi wale xa uthi akamaka noba ngekho umoya ngqala kamva xa ungekho ufake ireport uyakwazi bawutheni njengoba abanye abantu belile bafuza amafinyelo yena umane ejonga emnyango akajonga ubethanda abantwana bapha ngasemnyango ujonga wena uzawungena nini xa ingekho lapha kwesibini ongekhoyo akayivi inkozo yena because iproblem yakho ubuhlungu uba uzele ngoba thina sinesibeleko sakwamoya asonwabi xa ungekho ecaweni ungayifanga ripoti ningambulali ngenhliziyo zelo angafiki kwistage esifike kuso seshwekile nothi kuba ixesha leswekile kodwa yenziwe nini Jonas kodwa apha phambi kwethu nimphathele bani nizenze bahle phambi kwethu kodwa neyazi bayangcumutheka nini sithobele bazona mhlawumbi ngathi ndithetha izinto andiyazi kodwa ndithetha ngamava nendithetha uba umama ushotnd abushotishwanga ifamily yam unwabile nefamily yam kodwa iminister kuba izixeketheke ezivele zayenza inhliziyo yam ndingalali ebusuku ndizibuza wayezofuna ntoni nomntu apha mani ndindikwasandi ndigcitha ngoku ngoba ikomiti yam lendihlupha ndiyayigcitha ndingene kwigrupu yandilizam ndiyambiza lonke ndifika phaa ndithetha lapho ndithi ongazuyenza loo nto out kungaphumi nomnye ndibuza ndihlelele nendingumuthekisa bo ndihlelele uba ndifuna ulunga nditshintshana ngoba laa nto ayo yam le ndifele into engayo yam ungazuyenzi into ahlupha indoda kaThixo try by all means ukuba uva kamnandi ngawe noThixo azova kamnandi wawufaka iposta yam uthi ndibiza uzawumbamba kodwa baba yamthanda uThixo baba yamhlonipha uThixo bangathi mandibizwe nakwevesini so ndiyacela bantwana enkosi try to submit ngoba uyayazi uba xa uthi uyasubmita kamakazi kodwa usubmite kule komiti ubekwe kuyo laa komiti ingubani laa komiti inguye so if awuhlonipha abantu uhloniphe yena xa uvisa laa mntu kabuhlungu ebuye ezolila kubo nabo bava kabuhlungu nguwe bakunyamezele ngoba bafuna ukuluza but wena uyabagqiba le nto ifuna ikharektha ehamba nobungcwele ngoba bazalwane asikwazi uba ngcwele sibuye siphinde sibe gwirhi kodwa kumele sihlale ebungcweleni iziqhamo esizivezayo ibe ziziqhamo zobungcwele Nkosi msikelele cela sibe ngenyawo phambi kwandikele nkonzo utata umbutsi Thixo namhlanje uyathetha apha kathethi ngasono kathethi ngamahlazo kodwa uthetha izinto ezingumcelimngeni ecaweni mhlawumbi ngokungakhange uyazi kodwa uyeva uThixo athetha namhlanje uThixo uyathetha kuwe andenzanga kakuhle nathi ngoba ube ngumkhankalazi kodwa ukwenza kwakho khange wenze kakuhle phambi koba ndehle kule podium cela ukhawuleze uze ngaphambili nalenza iphutha lokuphuma uThixo angakulungisanga ubomi bakho ndiyenza ngabona ukuba ndibize ngokwami le ndawo andizothandazela abantu balapha kodwa nguye ozawuthandaza ebomini bakho yonke lo myalezo uyawuva noba isuntswana lalo myalezo lithetha nawe ungalenzi iphutha lokuphuma ngoba ngomso ulazi ngomso liza kushiyaphi ndiyakucenga ungaphumi ungabuyelanga kuThixo uyadinga ebomini bakho uncedwa nguThixo uThixo akayithethi into ayingabi njalo Bosana ngiyinyana kodwa in my spirit umoya ngcwele banisha abantu from there
bazawubuyela emakhaya bengancedanga uThixo. Soze ndishiye ibandla ngapha eCrossroad. Sishiya abazalwane basikhonzele kwi-risk. Ndingabuya kuninji mosayenzekileyo kanti ndihamba nje. Kodwa umoya ngcwele uyalidinga ibandla. Yabadinga kabenze kakuhle bengazi. Ngoba uyakwazi ukwenza kanti awazi ukuba wenze kakuhle. Thosenisikelele abazalwane. Cela ubuyisela kwethu baba. Cela sishayisa.